Hi friends, welcome back to a new session. And today in German language learning app, you're going to learn about what are modal verbs. Modals are verbs which express a certain mood in a sentence. For example, you can do something, should do something, or must do something. Modal verbs in English. In English, modal verbs are generally used together with the main verb in the infinitive. If you're free, you can come with us. There are many similarities between modals in English and German. There are many similarities between the modals in English and German. These are the 6 modals in German. Dürfen, dürfen, may or to be allowed to. Können, können, can or to be able to. Müssen, müssen, must or to have to. Sollen, sollen, to be supposed to, should or ought to. Wollen, wollen, to want. Mögen, mögen, to like. All modal verbs are quite irregular and often have a stem vowel change in the present tense. Do note that the modal verb takes the verb endings. It is the finite verb. That is, the modal verb is conjugated and placed in the second position while the main verb or performing verb is in the infinitive at the end of the sentence. Let us take a look at the conjugation of the modal verbs. The first verb, müssen. If you notice, in this infinitive verb, the U has an umlaut. It is Ü, müssen. In the singular conjugation, U does not take an umlaut. And ich, sie, es do not take the verb endings. Both these forms are similar. Ich muss. Ich muss. Du musst. Du musst. Sie, es muss. Sie, es muss. Wir müssen. Wir müssen. Ihr müsst. Ihr müsst. Sie müssen. Sie müssen. So the umlaut is taken only in the plural forms. Let us look at können. Können too has an umlaut, but does not show in the singular conjugations. Ich kann. Ich kann. Du kannst. Du kannst. Sie, es kann. Sie, es kann. Wir können. Wir können. Ihr könnt. Ihr könnt. Sie können.
Sie können. The next verb, dürfen. Dürfen. Ich darf. Ich darf. Du darfst. Du darfst. Sie, es darf. Sie, es darf. Wir dürfen. Wir dürfen. Ihr dürft. Ihr dürft. Sie dürfen. The next two verbs, sollen and wollen, do not have umlauts. Ich soll. Ich soll. Du sollst. Du sollst. Sie, es soll. Sie, es soll. Wir sollen. Wir sollen. Ihr sollt. Ihr sollt. Sie sollen. Sie sollen. Wollen. Ich will. Ich will. Du willst. Du willst. Sie, es will. Sie, es will. Wir wollen. Wir wollen. Ihr wollt. Ihr wollt. Sie wollen. Sie wollen. The next verb, mögen. It carries an umlaut. Mögen. Ich mag. Ich mag. Du magst. Du magst. Sie, es mag. Sie, es mag. Wir mögen. Wir mögen. Ihr mögt. Ihr mögt. Sie mögen. Sie mögen. The next verb, let us look at the conjugation of the verb möchten. Möchten too has an umlaut, and the umlauts are carried in singular as well as the plural forms. Ich möchte. Ich möchte. Du möchtest. Du möchtest. Sie, es möchte. Sie, es möchte. Wir möchten. Wir möchten. Ihr möchtet. Ihr möchtet. Sie möchten. Sie möchten.